Assalamualaikum. How are you all students? I hope you all are fine. Okay students, open your bags and take out your Oxford Modern English book and open your page number 34. Okay students, what is this? X. What is this? X. And what is the sound of X? Yes, X. What is the sound of X? X. एक्स जो साउंड है ये मोस्टली लास्ट पर यूज़ होती है, तो इसलिए इसकी साउंड है क्स. ओके, क्स, एक्स, क्स, एक्स, क्स, एक्स, ए एक्स ई एक्स, क्स बॉक्स, क्स बॉक्स, क्स box, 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 x, xylophone, x, xylophone, x, xylophone, x, y, l, o, p, h, o, n, e, xylophone. X, X-ray, X, X-ray, X, X-ray, X, X-ray, X, R, A, Y, X-ray, X, ox, X, ox, X, ox, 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 x. ओके बेटा, आपने इस पेज की रीडिंग करनी है और इस की रीडिंग करने के बाद आपने वीडियो बना के जी सूट पे सेंड करनी है.